Pasti anakte. Girang kendiq. Kembeq nyampuq teawasi anakte? Ya, tekangen. Nggih. Kembeq ngenlah? Salah jari lah. Ade ndeq salah jari. Laguq kanak nike merase ndeq teawasi siq ite? Ya? Ndeq merase. Jadi dengan saq merase teawasi, kanak saq merase teawasi isiq dengan toaq nike kanak saq berembe? Dewasa. Saq dewasa. Nah. Nah, kuwi nah. Nah, kendeq-kendeq ite saq wah ucap due kalimah syahadat niki maraq kanak kodeq saq baruq. Ndeq temerase teawasi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ndeq temerase teawasi, sehingga kanak kodeq nike pun akhir berbuat semele-mele. Laguq posisinte niki sampunan te, napi aran dah? Dewasa kan? Laguq tetep temerase ndeq teawasi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tentun oleq dalem kolbu nike araq masalah. Nah, iyalah oleq dalem ilmu tasawuf teparan aran istilah muraqabah. Nah, niki nggih muraqabah. Muraqabah. Nah, niki. Yakni satu pembahasan oleh tasawuf saq sangat luar biasa niki, bahwa setiap hamba nike lamun mele kenaq kelampan irup, maka dia harus merasa senantiasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq CCTV lah, ngono. Araq security, araq satpam, ngono kan. Sehingga ite begawean te sesuai bekeq saq mung kemeleq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki istilah ngoleq tasawuf teparan aran muraqabah. Berarti lamun te bait te ojok hadis Jibril, nika nggih pertanyaan Jibril tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma huwal ihsan?" Maka Rasulullah menjawab, "Al ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihatnya. Nah, seolah-olah nggih. Ndeq te napi aranne brek nu dolong kayuq serioq te nu Allah itu ni ndeq menu. Sempi serioq te nu Allah ndeq menu. Nggih ta. Nah, laguq lamun ndeqman sampe ojok seolah-olah melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yakinlah Allah memandangmu, Allah melihat segala sesuatu yang engkau perbuat. Nah, nikelah teparan aran muraqabah. Nggih. Nah, jadi silaq dendeq te berlaku maraq kanak kodeq baruq. Padahal ite wah dewasa laguq maraq kanak kodeq, ndeq tiniq merase teawasi siq dengan toaq. Nike, maaf niki nggih ta. Jadi, karena ite sampunan te dewasa, bahkan watak bedoe, napi aran bai, bije bai nggih ta. Laguq masih te merase ndeqman teawasi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tentu oleq dalem kolbun nike ndeqman araq asma-asma Allah saq nyontoq oleq dalem kolbu. Nah, nggih ta. Nah, sehingga Syekh Junaidi Al-Baghdadi nike nggih. Syekh Junaidi Al-Baghdadi niki murid nsi, murid dari Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri niki adalah ahli ulama tasawuf pertama, murid langsung siq Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi Syekh Junaidi Al-Baghdadi irup sekitar abad ketelu Hijriah. Napi basen Syekh Junaidi Al-Baghdadi niki nggih ta, tentang tasawuf niki, tentang muraqabah niki, bahwa ahwaluka ma'allah biduni wasilah. Keadaanmu saq senantiasa bersama Allah tampen araq wasilah, tampen araq perantara. Nah, niki nggih. Saq harus tetetu-tetu pahami keadaan. Ahwaluka ma'allah biduni wasilah. Ahwaluka ma'allah biduni wasilah. Wasilatun. Keadaanmu yang senantiasa bersama Allah tampen araq wasilah, tampen araq perantara. Jadi lamun te mele ojok Deside Allah, bersama Allah, ndeq teperlu ekawih dengan lain. Laguq langsung ite doang menita. Sehingga ya ampun bebase Allah nika bebase, "Ud'uni fastajib lakum." Maka berdoalah kepadaku, maka aku akan menjawab doamu. Ha, niki. Laguq ite saking siq tanu sering tetitip-titip doa ojok dengan. Padahal Allah meminta langsung, "Ud'uni." Doa ke baik pasti ke ijabah doa. Karena apa? Wasilah, bidunil wasilah. Antara tuaq sukar beke Allah nike ndeq naraq perantara. Lauq kembe terhijab antara tuaq sukar beke Deside Allah? Tentu karena di sini masih araq penyakit sehingga tuaq sukar ndeq mbau merasa dia merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin niki etang bahas saq lebih anu. Ahwaluka, keadaanmu. Jadi, Syekh Junaidi Al-Baghdadi ndeq bebase nafsika, dirimu. Ha, niki nggih ta. Ahwaluka, keadaanmu, napi juaq saq sedang terjadi saq mun alami oleh dirin kemu. Nah, ie teparan aran keadaan. Keadaan temangkin niki adalah tokol. Keadaan iman tang mangkin adalah bergerak. Keadaan lisan tang mangkin adalah berucap. Keadaan maten tang, nah, maaf nggih tang, lamun oleq kopang Pak Tuan nggih tang, lamun tiang sebut selapuq oleq dam dirin temaka tekawih bahasa saq agak kasar, laguq lamun dengan baruq tekawih bahasa saq alus. Jari andin tang sebut pelungguh dia berarti penenteng atau penyerminan. Laguq lamun tiang ngepe jaq mate unin tang. Nggih. Nah, ngono nggih. Jari mangkin maten tiang niki nyeken berkedip. Mangkin akal pikiran tiang nyeken mikir. Mangkin daden tiang nyeken bergemuruh. Mangkin jantung tiang nyeken berdetak. Mangkin daraq tiang nyeken mengalir niki. Nikilah keadaan tiang. Maka sai-sai saq merase ndeq bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh setiap keadaan saq tebeng siq Deside Allah, maka Allah niki ye jauq oleh dalem diri. Nah, niki. Ye seharus teanu niki. Rasain. Penenteng niki ye berkedip lantaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napas tang niki sugun tame, halus niki lembut karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman tang niki macem tang bergerak niki lantaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq teparan setiap keadaan enu selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun ewah merase selalu bersama Allah, maka fana'u nafsika, sirnalah dirimu yang merasa memiliki sesuatu, merasa memiliki kekuatan, enggem ime, telang nike. Semua niki adalah bisababi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab utama nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma kan keadaan manusia nike araq due. Keadaan susah, keadaan seneng, keadaan sakit, keadaan sehat, keadaan malem, keadaan siang, keadaan tinggi, keadaan pendek, keadaan sugih, keadaan miskin. Due keadaan niki harus selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq? Karena due keadaan niki, ie tao entokol due qada dan qadar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq due qada dan qadar Allah. Qada dan qadar saq baik, bekeq qada dan qadar saq buruk. Ha, niki. Jadi, dengan saq selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka keadaan susah maupun keadaan seneng, dia tetap bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saq muncul oleh dalam dirin adalah ridho, ikhlas, tawakal. Ah, niki paling ndeq ni muncul niki, nah. Dengan saq merasa selalu bersama Allah oleh setiap keadaan dirin, maka dia reda dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike suruq ente lueq-lueq entan tebace kalimat, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Niki selalu tetingetan inaq oleh talqin. Kembeq? Karena adeq reda sai-sai saq mate ni, ngeni adalah keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak saq baruq sugun, ie nyekene talet, harus reda. Karena apa? Nie saq epean. Ndeq ngemu ngepe wae sukar. Ya basen, ya ampuq radi. Sehingga, ya Allah, reda ke apapun saq keterima jelo ni. Karena tiang reda side jari Allah. Ha, menu paling ndeq ie entan tepasang iktikad ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, ite ikhlas. Nah, ikhlas nike berarti murni. Kembe ampoq te ndeq ikhlas, terus selapuq ape niki enah nu ndeq ngie ite ngepe. Nu kan? Semben te, napi aran dang, pertahanan saq ndeq teepe tuah. Ndeq semen, nu kan? Maka ikhlaskanlah nike, nggih. Nah, maka terus dia tawakal, dia selalu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah puncak dari orang yang merasa muraqabah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia merasa senantiasa dipandang oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dendeq te maknai merasa dipandang Allah bedoe penenteng maraq ite, nggih, ta. Dendeq, ta. Iktikad beda niki, ta. Kembe, misalkan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, innallaha ya'lamu ma tubsirun." Mbe jaq taoq kamu pade, ie taoq Deside Allah. Dan Allah Maha Mengetahui napi jaq saq mune gawe. Nah, napi maksud nike merasa senantiasa dipandang, diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena selapuq saq berlaku oleh ite niki adalah kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kudrah kuasen Deside Allah mangkin gerakin iman tang maraq niki tabe. Allah saq berkeinginan tiang meni entan tang tokol mangkin, side mentian entan. Allah saq maha berilmu sehingga tiang tao entan nyampein. Allah saq maha irup sehingga araq irup ngoleq tiang, ngoleq side. Allah saq maha mendengar sehingga taun tang mendengar. Allah saq maha melihat sehingga taun tang melihat. Dan Allah yang maha berbicara sehingga ite tao berbicara. Nah, ie maksud nike. Jadi, lamun dengan merase diawasi oleh Deside Allah, maka lisan nike saq sugul adalah ucapan-ucapan maslahah. Ndeq ucapan-ucapan saq nyakitin dengan, ndeq ucapan-ucapan saq bongkar aib dengan, ndeq ucapan-ucapan saq akad saq ngeriba, akad saq menu, ndeq. Tapi ucapan-ucapan yang di situ adalah mengandung ketentuan daripada syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki nggih ta. Pire-pire ngoneq idap uni ta. Nggih ta. Nah, ya julu niki. Maaf niki nggih tang beketuan araq idap ta. Paham niki ta? Insyaallah nggih ta. Nggih. Jadi, Syekh Junaidi Al-Baghdadi, tiang ulang niki, tang mengatakan bahwa ahwaluka ma'allah bidunil wasilah. Keadaanmu yang senantiasa bersama Allah tanpa araq perantara. Jari penenteng niki harus sembae araq la ilaha illallah. Oleq lisan niki harus sembae araq la ilaha illallah. Oleq kentok niki harus sembae araq la ilaha illallah. Oleq selapuq saq araq oleq awak niki harus ngaraq la ilaha illallah. Bahkan sampe oleq dalem kolbun teniki harus ngaraq la ilaha illallah, adeq te ite terhindar oleq penyakit riya, ujub, takabur, dan lain sebagainya. Nah, sehingga oleh hadis qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala bepengendika, tang, gitu, "La ilaha illallah hisni, man dakhala hisni fahuwa amina min iqabi." La ilaha illallah enu benteng eku. Sai-sai saq tame ojok benteng eku, make ie aman lengan siksen eku. Ha, niki. Mbe kenen nika ta? Oleq penenteng niki wan taq selalu bersama Allah. Ndeq nguas rioq saq ndeq-ndeq. Berarti kan aman lengan sikse kubur lemaq, sikse nerake. Lisan niki pun wan taq selalu bersama Allah, ndeq nguah nyumpaq nyenaq. Ndeq nguah sampe sugulan, seumur irup ke ndeq ke sapaq ke, kemu ye salaq oleq eku. Matene doang ndeq ke dateng ngelayap, ndeq nguah ucap kene menu. Laguq aoq ane semeton, yen tan suruq siq Deside Allah saling maaf, ye uni. Maka aman lisan niki lengan api nerake. Iman ni ndeq nguah kawih. Beq kembeq anak ko, tuan, sangkaq empuk ke, ndaraq ruan tanggung jawab pun, bek, empuk ke malik menantu. Ndeq nguah sampe menu, laguq tetep iman ni di situ ada la ilaha illallah. Aoq ane ye hilap semame ni anak ko. Lamun ndeq man araq kate talak, jaq ndeq kanggo uleq, uleq ketun juk semame. Ndeq kanggo, anu. Niki ye care syariat, tuah. Jari, maaf niki, tambahan nggih, ta. Segedek-gedek, sebesiaq-siaq semame, senine semame ndih, lamun uleq anak denine, deketuan, wah ngaraq ndeq kate talak semame ni. Harus deketuan side ite sebagai dengan, lamun ndeq wah jaq becat ke tulah. Nah, itu cara syariat. Mudin, dia langsung nyempat tau lah, karena kenu ndeq ketao itu, anu, itu salah. Berarti ndeq man araq la ilaha illallah oleq ime, oleq lisan. Nah, niki nggih, terus dalam kolbun teniki. Nah, maka haram, nggih ta? Haram awak niki etekaken isi-isin tanaq lemaq inaq oleq dalem kubur. Lamun tetu-tetu selapuq awak niki bersama Deside, bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, haram. "Innallaha harrama 'alan nas an ta'kula jasaduhu." Jadi, Allah engharaman tipaq awak niki etekaken isin tanaq lemaq oleq alam barzakh. Awak saq berembe? allazi ya'kula la ilaha illallah fi qalbihi au fi nafsihi. Ha. Saq selalu ngucap la ilaha illallah, baik oleq dalem qalbun maupun oleq keseluruhan dirin. Haram tekaken siq lepang, siq kalajengking. Ya ampoq, lamun de serio araq oleq YouTube, YouTube araq dengan napi aran, wah puluhan taun mebilinan, tebongkar napi aran kubur, muti nike masih ngutuh jasad, maka termasuk dia yang hisni la ilaha illallah. Masuk ojok benteng Deside Allah lantaran awak niki tejaga isiq la ilaha illallah. Ha, niki saq pertame nggih. Nah, jadi sila selalulah selapuq niki adalah selalu ente merasa bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampoq temulaian kena Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki kan tegel. Malik te tunjuk ke niki. Tunjuk nggih dah. Nah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Nginem pun Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nah, ya nu ta. Nah, selesai te nginem, alhamdulillahirabbil alamin. Laguq ahli tasawuf nyeken nginem pun araq zikir. Lamun ite niki kan baruq temulai nginem, inaq bace zikir Bismillahirrahmanirrahim, bekeq selesai te nginem, zikir kena alhamdulillahirabbil alamin. Laguq lamun ahli tasawuf nginem pun araq zikir. Nah, menu kan, laguq ndeq temampu sampai ojok to tuah. Not julu. Nah, nggih. Nah, saq kedue, Syekh Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki, tang nggih, tang, salah satu zuriat Nabi, nggih, tang, saq silsilah nike lengan Musa bin Hasan bin Husain bin Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhah bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau irup oleh abad ke-4 Hijriah. Ya, beliaulah saq berjuluk Imamul Aulia atau Sultanul Aulia. Nah, napi basene bahwa saq mun tebahas niki muraqabah, terus ahwaluka ma'allah bidunil wasilah, niki adalah salah satu inti oleh tasawuf. Nah, nggih, dah. Niki adalah salah satu inti oleh tasawuf. Maka napi tasawuf nike? Maka Syekh Abdul Qadir Jailani bebase bahwa tasawuf nike terdiri oleh empat huruf. Araq huruf ta, araq huruf sod, araq huruf wawu, araq huruf fa. Napi huruf ta nike? Huruf ta nike adalah taubat. Bertaubat. Nah, ya ampoq setiap tarekat nike mesti makom pertame seharus telewati nike adalah makom taubat. Sai-sai saq ndeq lewati makom taubat nike, maka ndeq ngeman teparan dengan bertarekat. Harus lah mandi, taubat. Harus sembahyang sunat, taubat. Harus lueq beristighfar. Nah, masalah istighfar nike lueq sekali kalimat-kalimat, nggih ta. Laguq lamun temengacu ojok Imam Al-Ghazali, astaghfirullah. Nggih ta, astaghfirullah di site bareh araq due pembahasan, nggih ta. Araq Ghaffar, araq Ghafur, araq Al-Afu. Nah, leman tebahas niki, nggih ta. Nah, taubat. Ta, huruf pertame lengan kalimat tasawuf nike adalah ta. Tabe, niki taubat. Maka taubat nike saq paling utame adalah taubatan nasuha. Nggih ta? Jadi, napi kalimat saq sering, tubu ilallah taubatan nasuha. Taubat nasuha nike due jenis. Menurut Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari oleh kitab Al-Hikam, nggih ta. Saq pertame nike adalah taubat inabah. Ha, niki taubat inabah. Taubat inabah niki adalah taubat saq tedasari isiq rase takut. Ya Allah, lantaran dose engke niki, muq saq jari korban lengan dose engke niki adalah senine anak menantu engko. Dendeq gamaq, ya Allah. Cukup wah tiang terimaq akibat dose engke niki, ya Allah. Dendeq ngojoq senine anak, ojoq amaq, ojoq mentoaq, ojoq, cukup wah tiang, ya Allah, siep keterimaq azab. Misal ie unin tuleq niki. Taubat karena rasa takut, ya Allah, dendeq tebae piaq ke ndeq tao menyembah lantaran dose-dose engke saq laeq. Gara-gara dose saq uiq, ngono, mu takut, bareh ndeq tao menyembah ojoq Deside Allah. Ie nu. Butuh ke, ya Allah, untuk solat, butuh ke, ya Allah, sembahyang, butuh ke solat sunat duha, butuh ke zikir, ya Allah. Dendeq tebae cabut hidayah ibadah niki, ya Allah, lantaran dose saq mung gawe isiq lisan keni. Dendeq tebae, ya Allah, pekeras elaq ko, sehingga engke ndeq ketao zikir lantaran kenyempate oneq. Itu takut. Dendeq tebae piaq imeng kekeku, ya Allah, gara-gara engke wah empuk dengan oneq. Takut. Dendeq tebae cabut iman Islam niki, ya Allah, gara-gara dose saq wah lalo. Langsung bait aiq udu terus. Nah, niki tobat inabah. Tobat nasuha saq tedasarin isiq rase takut. Ya Allah, nani seleseng sembahyang dohor, sembahyang subuh. Bareh gawe ke maksiat-maksiat, lalo engke bedagang, ndeq kenaq entang kejualan. Selame engke leq perjalanan, ingat ke impung-impung saq, ape aran, saq engkah-engkah te, engkah selane, inaq-inaq nu. Ingat, gitaq ko, ape aran, pakaian dengan-dengan saq neng kembeh entan, ketat neng kembeh, sehingga gunung-gunung lebih penggitan, ya Allah. Nah, mulaku dendeq lantaran nike, ya Allah, ye siq ndeq cabut kesempatan ke bareh dohor, ndeq mauq sembah de, ya Allah. Ah, menu terus. Dendeq lantaran dose engke, ya Allah, mu terus ie sebab ke tecabut hidayah, sehingga ndeq ke mauq sembah de, ya Allah. Niki adalah tobat inabah. Tobat saq didasarkan oleh rasa takut. Kelueq entang ke bermaksiat, ya Allah. Sekediq entang ke zikir, ya Allah. Mu berembe entang ke jawab pertanyaan malaikat lemaq oleq kubur, "Man rabbuka?" Unin tu menunggu. Bok, unin pertama nonton, ya. "Man nabiyuka, ma imamuka, ma ikhwanuka." Ndeq ketaoq ningke bejawab, ya Allah. Ma ikhwanika, apa arti, Pak Farah? Sai semeton. Jawaban napi tuah? Muslimin, muslimat, mukminin wal mukminat. Laguq berembe entan ndeq tao sebut ye semeton, sementare ndeq de besapaq. Mun de sempataq ulaq. Tao ndeq sebut ye kene menu. Ma imamuka, jawaban Al-Qur'an. Tao ndeq sebut ye ndeq duah bace Al-Qur'an. Lalo ngaji doang ndeq duah. Wah ngaji ndeq ntao, lalo ngaji bukaq isin Al-Qur'an ojok tuan guru, ojok ustad ndeq uah. Mun berembe ngentan tao jawab lemaq pertanyaan ni. Ma nabiyuka? Sai nabin? Jawaban? Mbe entan ndeq tao jawab, Nabi Muhammad ndeq kenal. Beselawat doang, nyeken sembahyang doang tao beselawat. Ndeq nginiq te. Lamun base mangkin jaq, dendeq ngimpi ye tao jawab enu. Ite ndeq tetao ngaji bace Qur'an, laguq mane-mane lalo ojok jajar, lalo ojok ustad-ustad gante kelueq, lalo ngaji. Pelajari isin Qur'an tuh. Make baruq te tao bejawab. Man imamuka, dateng Qur'an nu lemaq. Ya ampun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Bace Qur'an nu sengaq lemaq nie dateng oleq jelo kiamat, beng keme syafaat. Laguq mangkin ndeq tetao bace Qur'an. Make lalo ngaji. Oleq ngaji nike napi mun tebahas? Niki napi mun tebahas niki? Isin Al-Qur'an. Niwah ngaji ndeq tao, lalo ngaji ndeq, selesai magrib sinetron boyen, India boyen, jadah lemaq unin tanu bok, unin temenu. Senine mamen boye sinetron deduaq meni. Kacun lemaq. Ha, niki nggih ta. Astagfirullahalazim nggih. Nah, nike tasawuf. Apa? Nike taubat inabah. Ya Allah, mate ni kelueqan tan kawih boye sinetron. Coba kurang seksi apen artis-artis India nike coba. Menimbulkan syahwat. Menimbulkan hawa nafsu. Nah, iya nu. Harus nu. Coba. Ndeq nguah kawih penenteng niki siq engat ayat-ayat Qur'an. Ha, nu kan bahaya niki. Nah, niki taubat inabah. Lalu saq kedue adalah taubat istijabah. Taubat saq didasarkan oleh rasa malu ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lileng, ya Allah. Lueq gati nikmat saq mun debeng, ya Allah. Senine ni nikmat mauq senine saq soleh-solehah. Saq solehah, ya Allah. Laguq la ilaha illallah, masih kebae kurang entangke zikir ojok Deside Allah, lile. Sejelo semalem tebeng kehidupan, sejelo semalem tebeng pengeloran. Ye nu mun inget nu nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq lemun tesandingan nikmat Allah, bekeq penyembahan ojok Deside Allah, ye oleng sekediq lalo, lile. Ndeq sebanding, ya Allah, penyembahan ke ojok pelinggih de ketimbang nikmat saq mun debeng. Maka dia digerakkan oleh iman itu sendiri, rasa malu ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia tingkatkan ibadahnya, penyembahannya ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bebecat ini, wahawan, wahawan anu ni. Nah, nike tasawuf huruf saq pertame yaitu ta. Nggih, nah, berarti taubah. Terus saq kedue huruf sod. Sod nike berarti sofah. Sofah nike berarti suci, bening, murni, bersih. Ye artin sofah. Lamun araq dengan saq aran sufi, saufi, anu, berarti artin suci, bening, murni. Nike nggih. Lah, kembeq nyampun, kembeq aran nyampun suci, bening, bersih, murni? Karena wantaq taubat. Jari tepersiq uwah dose-dose siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka saq muncul kedue dalem dirin adalah dia menjadi hamba yang suci, bersih, bening. Nah, demen uwah suci, bersih, bening, maka muncul huruf saq ketelun, yaitu waw, dengan tasawuf. Napi artin waw? Waw nike adalah wilayah atau wilayah kewalian. Nah, nike nggih, nah. Wali. Ya, kembeq nyampun kene wali, karena wali nike ya bersih, suci, bening, bersih. Kembeq? Taubat lueq. Mun jauhin larangan Allah, mun jalani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sirran wa alaniyatan, zahiran wa batinan. Nah, jadi kalimat imtisalu bi awamirillah wajtinabu binawahihi sirran wa alaniyatan zahiran wa batinan, yaitu nie saq gawe perintah Allah, nie saq jauhin larangan Allah, baik oleq dalam keadaan sepi, rame, zahir maupun batin. Nah, niki, maka itulah wali. Jari lamun te belajar tasawuf nu sebetul ite berajah jari wali. No, te. Nah, terus huruf saq terakhir nika adalah fa, yaitu fana, sirna. Sirnalah selapuq keakuan diri kita. Nah, niki laguq lemaq tebahas lebih dalem niki. Mbe saq teparan aran fana'u billah wa baqa'u billah. Lemaq tebahas niki nggih. Karena emang niki taoq kuncin saq utame. Fana. Adeq te ndeq sekediq-kediq ite merase ngepe. Ite merase ngepe kuase, ite merase ngepe kehendak, ite merase ngepe pengenaonan, ite merase ngepe penglihatan, pendengaran, ucapan. Nah, insyaallah lemaq te bahas niki nggih. Nah, cuma sendeqman tang tutup niki tang. Jari lamun te ngaji tetepan ngaji tasawuf nggih tang oleq balen Pak Ram saq luar biase ni nggih tang. Make nggih tang niki seharus te tecapai niki. Saq pertame adalah ilmun. Adeq tepelajari ilmu tasawuf nike. Nggih ta. Nah, jari bedoen te pengetahuan, nggih ta. Nah, terus saq kedue, ndeqmen tuah araq ilmun te niki maka harus ngaraq amalun. Nah, teamalan, sekediq araq pengenaonan temu teamalan. Nah, laguq berembe pengamalan saq tetu-tetu, nah, lemaq te anu gitu nggih. Lalu setelah amal, maka harus muncul khauf, rasa takut. Takut lah mungkin ndeq mauq bersedekah, padahal betingko jualan papeda jelo ni karo belah. Mane-mane 2000 kebeng kanak yatim. Ha, meno, ha? Khauf. Takut. Nah, terus hub, cinta. Muncul leq dalem diri ente nike adalah cinta. Beribadah karena cinta, tidak lagi beribadah karena kemeleq menu-meni. Nah, kelueqan ite kan sembahyang, ngaji, puase nu karena araq kemeleq. Te kemeleq te surge, kemeleq te adeq te terhindar oleh nerake. Lamun Rabi'ah Adawiyah nike teketuan nu kan, nah, ya. Ya Rabbi, a'buduka li'annani la uridu ila jannatika wa la akhafu ila narika. Ya Allah, aku ni sembahyang, aku ni puase, aku ni berzakat, ndeq lantaran aku mele tame ojok surge, ya Allah. Wala akhafu ila narika, pun ndeq lantaran aku takut ojok nerake, ya Allah. Walakin a'buduka li'annani uhibbuka hubbain. Laguq aku sembah side, ya Allah, lantaran aku cinte ojok side. Ha, nike nggih ta, nike hub. Jadi lamun wah ite beribadah lantaran hub nike, jadi wah ndeq tepilih-pilih embe wajib embe sunat. Ha, menu. Saq sunat mun tegawe maraq ngie wajib. Ha, nike lamun wah karena cinta. Lalu saq berikut adalah tawakal, berserah total ojok Deside Allah, lalu ridho, lalu ikhlas, lalu tawaddu. Ha, nikilah seharus te, napi aran, seharus araq oleh dalem dirin te lamun te pelajari tasawuf niki te. Lamun ndeq araq niki jaq, maka iye wah aneh. Ha, maka iye wah aneh nggih ta. Nggih, iye bengkah julu nggih ta. La ilaha illallah. Ngono idap niki ta. Jadi tiang simpulan mangkin nggih ta. Jadi dengan sa la ilaha illallah Zaki nika ta. Haruslah ite selalu merasa bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hanya dengan bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala ite tao gawe napi juaq. Lamun ndeq bersama Allah, ndeq tetao gawe napi juaq. Lamun te ndeq bersama Allah, maka ibarat ndeq naraq terang, ndeq naraq dile, maka saq terjadi napi? Gelap. Gelap. Lamun gelap, peteng, napi terjadi? Teriq tumpah ndeq teketaoq, telai uleq. Nah, jadi selalulah bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hanya dengan Allah lah kita bisa melakukan sesuatu, dan hanya dengan Allah lah kita akan mendapatkan salamatan fid dunya wa salamatan fil akhirah. Keselamatan oleq dunia, keselamatan oleq akhirat hanya bau teraih lamun te ite selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, tetutup isiq suratul Fatihah, tebaca suratul Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kayunin te asrarul ilm.